Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi klip. Danas ću vam pokazati kako možete otvoriti sliku kanala na YouTube-u u punoj veličini. Sigurno vam se nekada desilo da naletite na YouTube-u na neki kanal i da želite otvoriti sliku kanala, ali ukoliko samo kliknete na sliku, ono će opet učitati kanal i ništa nećete dobiti. Ukoliko idete na desni klik, otvori sliku na ovoj kartici, opet se ništa posebno neće dogoditi, slika će i dalje biti niske rezolucije, ali ono što dalje trebate uraditi je da u URL adresi slike koju ste otvorili obrišete sve što piše između posljednje dve kose crte i stisnite Enter i slika će se prikazati. To bi bilo to što se tiče ovog kratkog tutoriala, nadam se da ste uživali i da je nekom od vas bilo korisno. Ostavite like na ovom videu, podelite ga, pretplatite se na kanal i od mene imate veliki pozdrav do sljedećeg klipa.